Número 22. Y se agitó mi corazón de nuevo, y quiso habitar otros ropajes, y miró con desdén su alrededor, y se convirtió en espía de relatos ajenos, cárceles y barrotes de envidia, óxido corrosivo generado por los juicios, putrefacción de egolatría invasiva. La enfermedad más peligrosa es el miedo. Aún ruego por la aceptación del guardia. Me contento con ser el mendigo de caricias. Me agradan los valses inocuos. Complemento perfecto para luminosos dientes. Sangran mis manos de raspar las paredes. Las uñas en el suelo, alimento de ratones. Me asfixia este cuadro de monótona ventana. Prefiero morir en la intemperie a vivir cual holograma. Alguna vez dialogué con un río. La fluidez también requiere fortaleza. Vuelve, corazón, a tu aposento. Tu historia es un enigma por contar. La ventana.